Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobro došli! Dragi moji, šta je ovo? Mladi kupus. Ali vidite kako je čvrst. Zašto ga držim u rukama? A pogledajte šta još sam kupila danas na Kaleniću. I sve je mlado. Vidite kako mlada, lepa cveklica sa lišćem. Lišće ću poslije da iskoristim za drugo jelo. Mladi bijeli luk. Vidite kako. Baš kako meni treba. I mirođe je sazrela božanstvena aroma. I šta ću ja sad da radim sa time? Ja ću da napravim letnji kiseli kupus od mladog kupusa na ruski način. Prvo ćemo pripremiti naše povrće. Kako? Obratite pažnju kako ću ja da sjeckam, tako da nam poslije zgodnije će biti da jedemo. Sjeći ću kupus po pola, jer meni obavezno treba korenj. Sad ću opet po pola, tako da svaki komadić kupusa ima korenj. Treba da dobijemo ovakve komade kupusa. Neće nam trebati puno cvekle, za sad da počnem sa jednim komadom. Prvo ovako da posjeckam i poslije na listiće. Na ovakve listiće, vidite kakvi listići. Treba cvekla da bude prisutna jer daje i svoju slatkoću i daje jako lijepu boju. Bijeli luk da ostane kako jeste, samo sam ga oprala. Uklonit ću ovu korenj i da posjeckam tako da mi bude stablika obavezno tu. I tako ćemo da posjeckamo bijeli luk. A mirođiju samo ću da operem i neću da sjeckam. Uštedili smo vrijeme. Mladi kupus usoljeni. Hoćeš? Vidi kako je mlad, kako je lijep. A već je zrelo. Povrće je pripremljeno. Ostalo je da zapakujemo u teglu. Stavljamo na dno mirođiju. Kod meni su sitne listiće lovora, tako da ću da stavim 2 na dno. Dobro. I stavit ću nekoliko kružića cvekle na dno. I stavit ću prstohvat bibira u zrno. I sad naše komadiće kupusa lijepo spakivam na dno tegle. Da se potrudimo malo tjesnije, čvršće da upakujemo naše povrće. I opet mirođija. I tako slojevito napunimo teglu. Malo cvekle. Malo bibira. I jedan listić lovora. I da ne zaboravimo da stavljamo naš mladi bijeli luk. I po istom postupku mi ćemo opet cveklu, mirođiju i kupus. I tako ćemo da napunimo sve tegle. Dragi moji, napakovali smo pripremljeni mladi kupus, mladi bijeli luk, mladu cveklicu, mirođiju i sad ćemo da napravimo rasol. Na litar vode ja ću da uzmem jednu sa vrhom, baš dobrom vrhom soli. I obratite vašu pažnju, to je krupna sol, ne jodirana. Sad ćemo sve lijepo da promiješamo, da se sol rastopi. Obratite pažnju. Voda nije iz česma, nije obična gradska voda. Najbolje je filtrirana, čista voda. Ako nemate filtr kod kuće, onda uzmite buteljiranu, flaširanu vodu.
I sa ovako pripremljenim rasolom zalivamo naše tegle. I zalivamo sa vodom sve do vrha, sve do vrha. Sad će malko da se sledne i ja ću dodolim ostatak rasola. Tako. I sad ćemo da stavljamo obavezno neki sudić, neki tanjirić ispod teglice, zato što sad će da počne proces prirodne fermentacije, jer mi ćemo da ostavimo na 2-3 dana na sobnoj temperaturi. I poklopac ja neću da zatvaram, a samo ću da stavim odozgo. Tako. Vidimo se za 2-3 dana. Da probamo naš mladi kupus usoljeni na ruski način.